Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah pakor behentá cúkur, ocimana tarif. Bout din baade onorár muúntu vidiyo loiyóre házir ói giyí. Tal bendiki buzí faijjó báiyain ókkol, aziyar vidiyo ibá beca beci kimoti vidiyo. Kiyólla hoilé, Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis córifor mazé hoiyé, "Kullu muslim ikhwa." Musolman hoddin, fottí uggúa musolman, zedún duniyar mazé musolman asé beggún báiyain ókkol. Zedún musolman duniyattú giyói, ar muúmikká aibó, iín añára cóo beggúnor miliyóre añára bái bái ókkol, añára beggúne zani. Ziyán Folostinor mazé ze mamalagan soler fottí uggúa báiyain de zani, aziya bout dinor beci ferecanir hotá. Arekkán ziyán fisottún onorá vidiyo dekór, yián sombonde beci hotá hoiyúm. Aij duniyat miliyóre 2-4 minitor hotá hoiyúm, Allar waste onottú cómoi asé de óile nizor ekkán kimoti cúnali zindigittún, cómoittún, thaimottún ei vidiyor mazé sim maijjó de kessú dini hotá fúni faijjúm buli hoiyóre, yíanolla buli onoráre tehe dilor sáte cúkuriya gorómor báiyain ókkol. Ar ziyán foila cúrur mazé añí uánor tozkera goijjúm, ziyán ehón Folostinor mazé añárar musolman báiyainor uore soler mamalagan, yián sombonde kessú hotá hoiyúm, añárattú ki gorá foribó, añára ki gorí fari, añárattú kessú gorá foribó né no foribó, e sombonde hotá hoiyúm. Ziyán fisottú vidiyo dekór, yián aró beci kimoti hotá. Báiyain ókkol, vidiyo ibá kontiniyu gorí foribó, Allar waste hámaha ekkána gorí faille céar gorí dim, zehetu céar hoilé lega asé. Kiyólla hoilé duniyar mazé añára táki no faijjúm, beggúnottú zaga foribó, age de fise. Héntu báiyain ókkol, ziyán Folostinor mazé ehón mamala soler, añára beggúne zani, yiánor mazé no zani de honó manúic nái, cóñço dhoóñr. Zanilé no óibo cúdu, añárattú ki gorá foribó hoilé, añárattún bout dhoilla ham gorá foribó, yiánor fúañti añárattú sáhat doón sa, zeddúr fari héddúr modot gorón sa, lekin añárattún hás gorí ehón asé de ekkán mouka, cúdu Allar hañsé dua magon yián. Allah tabaraka wa taala foila cúrur mazé añárálla buliyóre kebala ziyán foila cúrur mazé Mosjidul Aksa buli hoó, beggúne añára sini. Toi ei yián añárálla buli foila cúrur kebala accíl. Yar baade zaiyóre añára ehón kebala gorí de Héram Córifor uzu, añára beggúne zani. Yián añárar cúrur, foila cúrur hoilla, gór hoileyó, hoilla hoileyó, musolmanolla buli yián ekkán beci kimoti zaga. Ei zaga yiánor mazé zottót añárar hodún musolman báiyaindolla buli ettór ekkán ocánti soler, beca beci báiyain cóhid ói zargói. Toi gura gara maa boinain ókkol beizzoti ór. Toi ehón añára zani farir dóile añárattú ki gorá foribó, baiththá gorí hoitó gile homse hom no farir dóile raitta uçí hañdon, randon, yián óile añárattú gorá foribó. Yáni añárar musolman báiyaindóre keéngorí duniya yiánor mazé añára ziti faijjúm ba añárar kolmaré basai faijjúm, yiánor usila loi, yiánor waja loi, yiánor harone añára beggúnottún ei musolman báiyaindólla buliyóre beca beci magon sa, yián añárálla buliyóre wajibor dóilla, forosor ainor dóilla ói giyói. Kiyólla hoilé báiyain ókkol, añára hoi fari, añára ekkale endilla hídorot óile endilla thaimor mazé añáráre beci beci musolman báiyainde modot goijjé, añárálla buli ferecan goijjé, añárálla buli sinta goijjé. Lekin aziya zobinor mazé añárar dóilla hodún musolman báiyainde, aziya kolma foijjá báiyainde engorí duk fadde, añárattú buzá foribó de ki, hítara duk fadde no, endilla hádis córifor mazé aiccé, endilla añárar han sai dóille, nak sai dóille, théng sai dóille, zendilla agagura fure, keñça golile, ekkánottu golile agagura fure, yá yó añárar báiyainde ziín musibotot foijjé, añárattú bekkúla furon sa, añára ze ziyánot así yíantu, zeddúr fari héddúr, tarálla buli dua goijjúm, Allaye taráre zene nejasor usila banaiyóre, Allah taallaye kudurottú modot gorí taráre basa. Yá baade 2 lombor, ziyán añárar fisottú vidiyo dekír, yián ekkán modorasar vidiyo, añárar modorasar vidiyo, entánor sombonde kessú program goijjé, híntu bútottu ekkán vidiyo onorá deháidde. Ei vidiyo yíanottú ki buzáito sódde hone, endilla vidiyo añára bout dekkí, en hoilé, baçi gorí hoitó sailé, ódede kolimar dawotor mazé añárattún aziya 10-15 din lótiyóre sukór gúm nái, feçor bát nái, cúdu emtánor harone. Aziya zodi duniyar emtán fas óileyó, fel óileyó, honikka kessú hoinna nái. Endilla ekkán emtánor mazé zodi añárattún, aziya añárattú feçor bát giyé be, tóile báiyain ókkol, duniyar ekkán cóñço mikká emtán, 6 macór emtán, 6 mac fonná fori emtán didde añárattú zodi sukór gúm, feçor bát giyé goi dóile báiyain ókkol, hailla binna kiyamotor maçor mazé 60 bosór, 70 bosór hoiyat faiyé de yián Allar hañsé zuab diya foribó de emtán yián, añára keéngorí fas óiyum hoóde jinis yián, añára fottí uggúa báfon sa. Kiyólla hoilé báiyain ókkol, añára aziya así, háliya duniyattu zaiyum boi. Toi onorá dekór hás gorí, hon hálotor uore vidiyo ibá gorí. Toi duniyar 6 maccá emtán yiánor mazé zodi añárattú sukór gúm, feçor bát giyé goi dóile, hailla binna kiyamotor maçor mazé e fura háyat yián hoçé félai buli hoiyé de sual gorédde óile añárattú zuab dibálla buliyóre beci hom báiyain así añára. Allah tabaraka wa taala rahám gorí doya gorí fottí uggúa báiyaindóre e kiyamotor sual zuab iínoré di jonnotot zaibálla toufik douk. Lekin añárattú cesta gorá foribó. Ei jisim yiánoré, ei córil yiánoré, ene e gaa yiánoré keéngorí añára basaiyúm jahannamor onottún, yiánor fikír loi, e kolimar dawotoré Añáráttu keéngoríyoré añára age zai faijjúm. Ze ze tokkar así, e tokkar, e tokkar fottí uggúa báiyain de mehénnot goríyoré, e kolimar dawotor mazé ham gorí, zendilla Filistinor mazé e wakiyagán óiye, e wakiyagánor uzu sai, añára ebbar óilam, yar age endilla manúic ókkol óiye de házar házar asé. Te añáráttu fottí uggúa báiyain de duwai gorá foribó, ar nizor kolmaré basaiyóre, nizor jisim yiánoré ziyán dekír yiánoré basai, háilla fina moronor baade añára ene jahannamottú basi jonnotot zaibálla buli fottí ekzonottú ham gorá foribó. Hóde añára í gorí, tuáñra í goró, eçé hoó ká foittó. Sual aiyér de. Yiánor juab óibo de, añára gorídde gorá loiyóre, añára hon Kuran hádis loi milailé, añárar ebadot gorá otóba añárar amol gorá ekka dur óigiyoi. Kuran ar hádise hoódde modin óile añára becá beci córiyotottún nawakef, nozanoinnar bútore beci, zanoinnar bútore hom. E haróne añáráttu ki gorá foribó, fottí uggúa báiyaindottún dawotor laine, ei madarasar mazé gura gara fuain diya, mottafot diya, iínoré jari raká foribó. Ar híinoré jari rakíbolla buli óre hosto bisto ó. Thiañ lage, foicá lage, mehénnot ó. Te cómosto ziníc iín añáráttu fottí uggúa báiyaindottú uçá foribó, mehénnot uçá foribó, mucokkot iín uçá foribó. Mucokkot zodi no uçá dile báiyain ókkol añára faidar mazé zai no faijjúm, faidar moukar mazé zai no faijjúm. Ei duwán hotá loiyóre aziya video céc goijjí, incáallah next time mazé onoráre háli háli time mazé kessú dini hotábattára hoibálla buli óre incáallah cesta goijjúm. Zodi onora waz brifadenor mazé yar age zendilla accíla, endilla continue gorí táko, hoddé óile incáallah biiznillah onoráre muúmikká yó Kuran ar hádis loiyóre muwafek óde endilla gorí gorí óre kessú onorálla dini hóbor ókkol diyum, zinor duara añárar jisimoré basaiyóre jahannamor unottú basai jonnotot zaibálla buli rasta goríbálla buli óre mouka buzíyoré, ebbáiyer ebbáiye dini hotá toskara gorí, duniyaittú zaibar cót kolmar sáte zaibálla Allah taala fottí uggúa báiyaindóre toufik enayet formouk. Wassalamu alaikum.